Sebuah mobil angkutan umum di Makassar, Sulawesi Selatan tertimpa pohon besar yang tumbang akibat hujan deras dan angin kencang. Pohon tumbang. Saudara, besarnya batang pohon yang menimpa membuat mobil ringsek. Bahkan ban depan ikut terangkat setinggi 60 cm. Tumbangnya pohon ini sempat membuat arus lalu lintas terhambat lantaran batang pohon membentang di tengah jalan. Beruntung tidak ada korban dalam peristiwa ini karena mobil dalam keadaan kosong dan sedang parkir menunggu penumpang di pinggir jalan. Usai dievakuasi, pengemudi kemudian membawa mobilnya ke bengkel untuk diperbaiki dan batang pohon langsung dibersihkan oleh dinas terkait. Pohon tumbang.